Consuelo Record. O padi, musta na? Anong trabaho mo niyan? PRP baga padi? Anong PRP? Para panday. Yo kung gusto mo magtrabaho sa muya, mag-apply na din ng pasapasang bayudita. Insige dalaog kada inang dakul pang porma dawa uba pwede ka. Basta mahigos ka buda alerto, digdi may pag-asa ka o masenso. Makapatindog din sa diring negosyo, bago mo an maaabot kay puhan mo magsakripisyo. Hinangon, papagalon, tatanglayon ang lawas mo. Lalapa kung rurulo, yaw mo singon ang pandok mo. Kapag sinabing taga kubo, ara mo anong trabaho. Pag sinabing taga kubo, tabak bunting dyan tigigibo. Kaya kung kamo desidido, pa siya nakamudig diwan na kung saan na si Tia Asusina o kaya si Tio Binayo. Pag abot naman sa sweldo, dae ka mamong problema. 300 na minimum, libre po trip pa sa kusina. Kung mahilang kang sinus laong buda, may sadayuyo on. Hindi kandain na mag-apply, patarutoy ang makukuha. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Dawa mangurulo na tabak, kaya ming mapakaray na maibalik sa dating matarong mo na maray. Muyahon ming ining trabaho, kaysa na magtambay da imitiga kasupugang para panday. By the way, madumang kita sa mga produkto na nagpasikat digdi sa kubo. Dakulo na mga tao na nagdadarayo, may kalidad pa no ang pakagibo. Sa kakapanday, biyo na nagbabaraga, matang layon sa kamot, likod pati pa sa abaga. Kumuya mo digdi boy, ang pagibo digdi haloy. Kung ikaw man sa nababloy, madadagit si Manoy. Ini sa kuya masasabi, maray iyan na klase ang trabahong para panday. Bako iyan wati-wati, produktong matagal, barato bakong mahal. Marina digdi sa kubo yo, digdi na magbakal. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Saro inis na trabahong bakong makaburito, na ipwede magtangka, tatambak ang gibuhon, diit na pahingalo. Trabaho insigida, bakong arog sa iba, lalo sa di opisina. Kaya sa mga para panday, mga las ka talaga. Ang gibo ninda, bako iyan basta-basta. Dawa lugad na ang kamot, daisin da nagpupundo. Na magibo kita baktayan ang saindan trabaho. Dakul man kinagdadayo, mahiling lang ang pagibo. Ka mga tabak na sa tuyang tigo orgulyo. Kaya sa mga tabakenyo, tangkili kung taan sa diritang produkto, sa diritang pinagalang Buda. Dahil dyan taon-taon nagsiselebra, kita bak festival digdi sa satong lugar. Kaya sa kantang inibida ang mga para panday, taiyan sa rong produkto sa nagpasikat sa albay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay. Kami ang mga para panday, ini ang samuyang hanap buhay. Hanap buhay kang mga kadaklang tambay, digdi sa samuyang barangay.